Tulilala kitanda kimoja, lakini tulikuwa wageni. Sio wageni wa majina, sio wageni wa nyuso, ni wageni wa mioyo. Kila usiku nilihisi joto la mwili wake pembeni yangu, lakini sikuhisi uwepo wake. Nililala karibu na mtu aliyenioa, lakini nililala peke yangu. Ndoa yetu haikuanza kwa huzuni, ilianza vizuri sana. Nakumbuka siku tulipokutana mara ya kwanza, tulizungumza kwa muda mrefu. Tulicheka sana. Alikuwa ananiangalia machoni, sio kwa haraka, kwa umakini. Nilihisi kuonekana, nilihisi kusikilizwa. Tulikuwa tunaota. Tulizungumza kuhusu maisha, kuhusu nyumba, kuhusu watoto, kuhusu uzee. Tuliamini tutakuwa tofauti na wengine. Siku ya harusi, nilivaa tabasamu ambalo sikuwahi kulivaa tena. Nilikuwa na uhakika, nilikuwa na matumaini. Nilipochoka, alinishika mkono. Nilihisi salama. Nilifikiri, huyo ndiye mtu nitakayezeeka naye. Miaka ya mwanzo ilikuwa ya kujifunza. Tulijifunza hasira za kila mmoja, tulijifunza ukimya wa kila mmoja. Kulikuwa na makosa, kulikuwa na kutoelewana, lakini kulikuwa na mazungumzo. Tulizungumza, tulijaribu kuelewana. Halafu, polepole sana, kitu kilianza kubadilika. Sio tukio moja kubwa, ni mambo madogo. Mazungumzo yakapungua, maswali yakapungua. Tulipoanza kulala, simu zilianza kuwa muhimu zaidi kuliko maneno. Tulipoamka, kila mmoja alikuwa na haraka yake. Nilianza kuhisi kama ninaingilia ratiba yake nikijaribu kuzungumza. Nilijiambia, labda ni uchovu, labda ni kazi, labda ni kipindi. Lakini kipindi kilikuwa kinarefuka. Kulikuwa na siku nilikaa kimya mezani, nikimgoja aniulize, ukoje? Hakuniuliza. Tulizungumza kuhusu bili, kuhusu watoto, kuhusu chakula, lakini hatukuzungumza kuhusu sisi. Nilianza kujilaumu, nikajiuliza kama mimi ndiye tatizo. Labda sikujitahidi vya kutosha, labda nilibadilika, labda nilichosha. Nilijaribu kubadilika, nilijaribu kuwa mpole zaidi, nilijaribu kuwa kimya zaidi, lakini ukimya haukuleta ukaribu. Ukimya ulizidi. Nilianza kulala nikiwa nimegeukia ukuta, sio kwa hasira, kwa mazoea. Wakati mwingine nilitamani anigusie mkono wangu, hata kwa bahati mbaya, lakini hakufanya. Na sikumuuliza kwa nini, kwa sababu niliogopa jibu, na niliogopa pia kukosa jibu. Kulikuwa na usiku nililia bafuni, kimya, nikifungua maji ili sauti ya kilio isisikike. Nilijiambia, usilie, wengine wana matatizo makubwa zaidi. Lakini maumivu hayapimwi kwa kulinganisha. Maumivu ni maumivu. Flashbacks zilinijia bila kualikwa. Siku tuliocheka sana tukipika pamoja, siku alionishika mkono barabarani, siku alionitumia ujumbe mfupi kuniambia amenikosa. Nilijiuliza, huyo mtu alienda wapi? Nilikuwa nimempoteza, lakini nilikuwa bado nalala naye. Kulikuwa na siku nilitamani agombane nami. Nilitamani apige kelele. Nilitamani anikosee kwa sauti. Kwa sababu hata ugomvi ungeonyesha bado anajali. Lakini kulikuwa na kimya tu. Kimya cha kula pamoja, kimya cha kulala pamoja, kimya cha kuamka pamoja. Tulikuwa kama watu wawili wanaoishi nyumba moja kwa sababu wamezoea. Nilifikiria kuondoka mara nyingi, lakini nilikaa. Nilikaa kwa ajili ya watoto. Nilikaa kwa sababu ya hofu. Nilikaa kwa sababu ya maswali mengi. Watu watasema nini? Nitaanzia wapi? Je, kuna maisha baada ya hili? Na yeye pia alikaa. Sijui kwa nini. Hatukuulizana. Tulikuwa tumezoea kutouliza maswali magumu. Siku moja, niligundua jambo la kutisha. Nilikuwa nimeacha kutarajia. Sikutegemea neno zuri. Sikutegemea kumbatio.
Sikutegemea hata kuulizwa kama nimechoka. Nilikuwa nimejifunza kuishi bila. Kuna wakati nilianza kujiuliza maswali magumu sana. Maswali ambayo sikuwa tayari kujibu. Nilijiuliza kama bado ananiona, au kama nilikuwa nimekuwa sehemu ya maisha yake kwa mazoea tu. Nilijiuliza kama bado ananikumbuka kama mwanamke, au kama nilikuwa mama wa watoto tu, mshirika wa bili, mwenye nyumba. Nilianza kuangalia wanawake wengine kwa macho tofauti, sio kwa wivu, bali kwa huzuni. Nilijiuliza kama aliwahi kuwatazama kwa namna alivyokuwa ananitazama zamani. Kila nikikumbuka hilo, moyo wangu ulikuwa unasinyaa kidogo kidogo. Nilianza kuhesabu siku, sio kwa kalenda, bali kwa hisia. Siku ambayo alizungumza nami kwa upole, siku ambayo aliniuliza nikoje, siku ambayo alinitazama machoni. Zilikuwa chache sana, na zilipoisha, nilijua kuna kitu kimekufa. Na hiyo ndio ilinivunja zaidi, kwa sababu nilikumbuka mwanzo. Nilimkumbuka yule mtu aliyekuwa ananiangalia kwa utendo. Sasa alikuwa ananiangalia kwa kupitia, kama samani, kama sehemu ya nyumba. Usiku mmoja nilikaa macho muda mrefu, nikimsikiliza akipumzika. Nilijiuliza kama anahisi umbali niliokuwa nahisi, lakini sikumuuliza, kwa sababu tulikuwa tumejenga ndoa ya ukimya, na ukimya ulitufundisha kuishi bila kuuliza. Leo hii bado tuko pamoja, lakini siko pamoja naye moyoni. Watu wakituona, wanaona ndoa imara. Hakuna ugomvi, hakuna drama, lakini hawajui kuwa ndoa inaweza kufa bila kelele. Kulikuwa na usiku nilikaa nikijiuliza, je, kuna ndoa zinaishi bila mapenzi? Je, ndoa ni kushiriki nyumba au kushiriki mioyo? Niliona wanandoa wengine wakicheka, wakizungumza, wakigombana, wakipatana, na nilitamani hata ugomvi, kwa sababu ugomvi unaonesha bado kina kitu kinachouma. Ukimya unaonesha hakuna kinachohisi tena. Nilijiambia nitavumilia, lakini sikujua mpaka lini. Nilianza kuogopa siku nitakapoamka na nisihisi chochote kabisa, kwa sababu kuumia ni bora kuliko kutohisi. Na hapo ndipo nilipoanza kujiuliza, je, nilikuwa bado hai ndani ya ndoa yangu? Tulilala kitanda kimoja, lakini tulikuwa wageni. Na labda hiyo ndiyo ndoa inayoua zaidi. Leo nikikaa peke yangu, nikiangalia kitanda kile kile, naona miaka iliyopita, naona matumaini, naona ahadi, lakini pia naona makosa, naona ukimya, naona hofu. Sijui mustakabali wa ndoa yetu. Sijui kama tutabadilika au kama tutaendelea kuishi hivi. Lakini ninajua kitu kimoja. Hakuna kilichoua ndoa yetu kwa ghafla. Ilikufa taratibu, kwa siku nyingi, kwa ukimya mrefu. Tulilala kitanda kimoja, lakini tulikuwa wageni. Na labda hiyo ndiyo ukweli niliokuwa naogopa kuusema kwa sauti.